Kawinin apa mau nyunatin, minta datangnya ke tempat pimpinan topeng. Lah, yang lu kasih ya topeng. Macam aja. Iya. Kan gitu kira-kira. Iya. Ah, kok kurang komplit, Pak? Lah, kurang komplit mau jadi bagaimana? Kan gitu kira-kira. Iya. Kalau mau minta komplit, komplit kayak apa? Pertanyaan gitu. Pengen ada gambang kromong, ada jaipongannya. Lah bikin 3 panggung. Iya, benar. Ini topeng, ini lenong, ini anu. Lah kan jadi kebagian masing-masing rezekinya. Lah kalau lu borong semua, ini aja kagak bener. Akhirnya yang ditaruh yang di paling buncit si topeng tadi. Iya, emang paling belakang. Paling belakang kan? Iya. Mana udah kagak ada yang nonton. Iya. Iya. Apa? Ya kan? Katanya lu punya topeng, pimpinan topeng, tapi kenapa si topeng lu anak tirikan? Iya. Iya. Kenapa lu harus umpetin? Apa lu kagak dosa sama orang tua lu tuh? Bapak lu, engkong lu memperjuangkan topeng bagaimana caranya supaya orang kenal. Sekarang malah diunjukin yang lain. Oh, kan begitu, Mbak. Kan gitu ya. Dari situ aja kita udah ketemu sama yang salah. Kan gitu? Iya. Orang men ya, ini punya gue makanan gue yang ini bagus nih. Sebelumnya apa-apa, tolong cobain anaknya makanan saya. Jangan makanan orang. Lah kalau ini, wah bagus, enak, laku. Lah dia, lu mah kagak laku ini. Enggak, iya benar. Lu umpetin. Ini dulu yang lu unjukin. Kan kira-kira gitu. Dulu orang tua kita begitu tuh dulu tuh. Unjukin topeng, unjukin lenong, dan lain sebagainya. Kan gitu kira-kira. Iya. Unjukin kalau orang kagak kenal diunjukin. Kan gitu. Iya. Lah sekarang diumpetin. Diunjukin yang lain. Lah udah gitu yang nonton kagak ada lagi. Terus udah pulang. Udah pada pulang. Udah pada pulang. Iya, Nah. tinggal kuntilanak yang nonton. Iya. Lah kuntilanaknya udah angop. Nah, kira-kira Iya. gitu ya. Jadi balik lagi tugas kita lah unjukin lu yang punya topeng, lu yang ngunjukin, lu yang bagusin, lu yang ngerawatin. Iya, benar. Kan gitu. Karena biar bagaimanapun juga kayak dia nih sejarahnya dari mulai kakek sampai bapaknya berangkatnya dari situ. Iya. Bapak lu hebat ngetop. Iya. Ya. Bahkan dikenal bukan cuma di kalangan Betawi aja. Sampai di beberapa pulau, Sampai luar negeri kan? sampai ke luar negeri dan beberapa daerah. Dari mana? Iya. Dari topeng. Kok sekarang lu umpetin? Sabar. Oh, dia mau ambil jadi sabar kolaborasi, bukan sabar topeng. Oh. Lah, udah dagangan bapaknya nih, Iya. yang udah dibuat ngangkat bapaknya, bapaknya bagus. Lah, akhirnya kan dia turunannya nih. Iya. Lah, masa dia jelekin? Iya. Ya. Dan termasuk beberapa topeng-topeng lainnya. Iya. Ya, topeng temen-temen lu tuh Oh. suruh dandanin. Nah, benar Kalau tuh. pengen hidup berkah. Ya. Iya. Kenapa bilang ada hubungannya sama berkah? Karena tidak menyalahgunakan. Ah, benar. Kan gitu. Apa juga kalau disalahgunain bisa jadi kagak bener. Benar, ya. Bisa jadi masalah. Nggak berkah lah. Ya kan? Boro-boro berkah. Selamat aja belum tentu. Iya. Kenapa? Kebangetan tinggi omongan kalau selamat, selamat. Sama mamanya gitu kan ya. Selamat. Kenapa selamat? Karena hubungannya dengan masalah lu profesinya di situ. Iya. Kalau itu lancar, selamat lu. Selamat. Anak bini lu bisa jajan, bisa makan, beli ini Iya. itu dari mana? Dari situ. Kecuali lu punya profesi lain. Kalau dari situ, kalau itu laris, itu laku, lah berkah. Iya. Berkah. Kalau itu macet, ya. Kenapa alasannya macet? Lah itu yang nonton bingung ini. Iya. Konsumennya dia nih, konsumennya. Yang Apalagi baru-baru yang ya. awam juga kan. Lah, apalagi yang awam. kan gitu. Iya. Penonton ini manggil dia nih, yang Iya. udah ada duitnya, yang kenal topeng. Oke, ini penonton. Nanti ini bagian dari PR. Iya. Begitu dia ini nonton nanggap ini bagus. Lah dia juga suatu saat ada tujuan apa mau pesta apa, dia Iya. mau ikut ah, pengen ngeliat nih kayak dia menanggap. Iya, benar. Jadi generasi Karena penerus. dia suka, Iya. dia seneng, bagus, unik, antik, Iya, gitu kan? Iya. Mau lagi dong. Nah, dia sama begitu juga kan gitu kira-kira. Lah, sekarang begitu dia main, nah, main di rumah dia, dia ngeliat nggak suka, aneh ya, aneh. Kata dia mah, wah, gua mah apa juga ada gitu. Tapi buat dia ini aneh, aneh gitu kan, bukan sesuatu yang menarik kan gitu kira-kira. Balik lagi, pemahaman bocah sekarang kan beda sama orang dulu. Orang dulu mah yang penting asal rame kan gitu. Artinya dia pengen ngeraup pasar lenong, pasar jaipongan, ya kan gitu kira-kira. Tapi bocah sekarang kan kagak ke situ. Iya. Enggak. Dia mau cari yang asli. Nah, Saya mau tanya, Wan, Wan, saya mau tanya. Kalau topeng-topeng dulu yang masih Wan Aji Mandra main, ada juga kan artinya sebelum sebelum itu dia topeng main ada apa? Musik. Kok musik misalnya kayak itu dulu. Ya, susunan benar. Sebenarnya gini ya, yang namanya susunan itu, yang namanya kesenian tradisional ya, semuanya punya pakem, punya benang merah. Artinya yang berhubungan dengan aturan yang sudah ditetapkan itu yang kagak boleh dilanggar. Ya, Iya. contoh dari mulai kalau kayak bahasa di dangdut apa di pop ada tuh yang mungkin lu denger instrumen. Ada, iya. Ada. Itu juga topeng juga ada instrumen. Ada instrumen. Berapa lagu yang harus dimainkan dari instrumen? Sambil Buat pembukaan. Pembukaan. Gitu. Jadi ada aturan itu. Satu itu. Keduanya nggak salah jam. Iya. Jangan salah jam. Jam 11 baru main saya. Nah, itu dia. Wah. Bareng ngulik-ngulik. Karena sore-sorenya Jaipongan. Nah, itu. Jadi Punya salah. punya orang Sunda. Punya orang Sunda. Iya. Berarti harus mainnya topeng itu harus jam. Lah, sesuai dengan jamnya. Iya. Habis Isya Langsung mulai. Kan gitu. Iya. Habis Isya selesai orang ibadah. Jangan juga ngelanggar Iya. Oh, iya, yang berhubungan dengan masalah ibadah. Ah, kan gitu kira-kira. Jadi ya boleh-boleh aja usaha, boleh-boleh aja hajat, boleh-boleh aja nonton, tapi punya aturan yang berhubungan dengan masalah bekal Iya, ibadah. Ibadah. Nah, selesai sholat Isya, ya apa selawatan dan lain sebagainya, anggaplah sampai jam 8 atau setengah 8 ya. Baru Instrumen. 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 Tapi ada khusus lagu-lagu topengnya gitu. Ada. Lu tahu? Lah, itu sul ini daun pulus kasih jaipongan. Daun pulus juga jaipongan. Jaipongan. Emang Daun pulus? Iya, daun jaipongan itu. Ntar, lu ambil ember. Kita siram. Seblok. Kita seblok kali ya. Iya. Jadi dia tahunya itu daun pulus sama burger Mindo. Ya? Iya. Iya. Oh, ada itu lagi ya? Ada khusus Oh, anu ya? berarti langsung musik instrumen ya. Ya, itu yang udah sakral. Oh, ya itu kebanyakan emang kita kalau main tuh di mana-mana sama rekan-rekan jadi langsung jaipongan. Nah, itu yang kagak boleh. Bukan kagak boleh dari aturan yang bagaimana? Artinya kalau bicara bicara masalah budaya itu semuanya juga punya aturan. Iya, benar-benar. Ya, contoh kalau perempuan pakai baju budaya apa Padang, apa Batak, apa-apa, apa Betawi, apa-apa. Kalau atasnya begini, lah bawahnya mesti ngikut. Nah, nggak boleh merusak format asli. Nah, sekarang bawa atasnya udah pakai jilbab, udah pakai apa, tak. Bawahnya. Ya, bawahnya pakai rok mini. Legging. Kan kira-kira gitu. Ya. Ya, kalau memang harusnya pakai kain ya kain. Kalau memang harus pakai celana panjang, pakai celana panjang. Kalau harus pakai rok panjang ya rok panjang. Ya, jadi aturannya tetap ada. Kan gitu kira-kira. Juga termasuk kalau sebenarnya lu pakai baju ala Batak, pakai ulos segala macam, atasnya apa? Lah, kudu nyambung. Jangan dipisah-pisahin. Yang mentang-mentang lu punya segala apa be lu templokin. Ya. Lah, coba ini orang dari apa sih? Lah, tahu orang gila kali. Jadi kira-kira gitu. Ya. Iya. Jangan mentang-mentang lu punya, lu mampu, lu bisa segala apa be lu templokin. Kalau bukan tempatnya, bukan di posisinya, lah jangan sembarangan. Kan gitu kira-kira. Iya. Jadi balik lagi, jamnya aja jangan salah. Iya. Kalau tepatnya, Wan, biar maksudnya biar sabar. Lah iya, Paham, iya. jangan sampai hati Itu kejadian tadi gue ngomong. bilang. Jam 8 atau 7.30 itu dari mulai arang-arangan topeng. Arang-arangan topeng itu pengabar-ngabar. Arang-arangan pengabar-ngabar untuk semua biar tahu kalau ini acara akan dimulai. Arang-arangan, itu suara rebab. Kabar, kabar, ya, iya. Kabarin. Suara Kalau rebab. Ngabarin aja telat, kan itu kira-kira. Jangan salahin orang kalau datangnya terlambat. Kan ngabarinnya telat. Contoh, ada teman kita sebelah kita, tetangga kita ada yang meninggal. Tolong kasih tahu dong. Iya ini bener banget. Iya. Ngabarin udah seminggu kemudian. Baru kabarin. Iya, benar. Telat. Itu Telat. apa tadi Itu tanya apa? Pengabar-ngabar. Rebab. Ah, rebab itu arang-arangan, Arang-arangan. Pengabar-ngabar. Arang-arangan pengabar-ngabar. Itu habis Ngabarin selesai. itu bagian dari amanah. Ya. Kalau aman orang udah nggak amanah, kira-kira apa? Hukumnya di agama apa? Kagak amanah namanya juga. Yang kudunya orang mau ngasih, "Nah, tolong disampein, gue mau ngasih mutar," kagak disampein. Nyampe. Kadang-kadang sekali-kalinya nyampe ada yang dikentit. Iya. Namanya hianat. Ya, Ada. Lah, yang kita kan kita mau ngomongin yang ada, bukan yang kagak. Kalau yang kagak hoak katanya ya. Lah, kita kan ngomong yang ada. Ada yang kagak disampein. Biasanya tuh yang urusan duit. Iya. Kalau urusan omongan mah kadang-kadang ditambahin. Tambahin. Omongan. Kalau duit dikurangin. Rasa gua ngomong cuma begitu doang, apa jadi nyampe-nyampe lebih amat? Itu omongan. Kalau omongan. Lah, perasaan kalau lah ini gua nitipin nggak nyampe lu, lah kagak, buset, duit. Dikurang-kurangin. Kalau kurang aja udah salah, Neng, apalagi kagak nyampe pisan. Itu. Ya. Iya. Ya, jadi lah artinya apa? Dalam sisi pandangan apapun kagak ketemu bener. Benar. Nah, itu arang-arangan. Awalnya tuh. Pengabaran. Pengabar, kabarin. Kabarin. Kalau Itu ini mau mulai main. Habis anu tuh ya. Ah, baru mulai pertama. Baru mulai. Ya, habis isa apa segala Kalau macam. kayak dangdut mah ral. Oh. Instrumen. Belum. Belum. Dia sendiri Belum. tuh, sendiri ya? Ral. Ngetem kali. Bus, bukan. Orang kata ral. Tiririririt, tiririririt. Banter kan Udah ada tanda. Oh, iya. Kalau dangdut tuh ya, ikhlaskanlah. Kan belum nyanyi. Belum. Dangdut gendangnya belum ngikut ya. Belum. Baru- Benar, benar. Iya. Nah, kalau di itu namanya arang-arangan. Pengabaran. Pengabar-ngabar kalau itu bakal menyanyi lagi itu. Kan kebetulan. Maaf, wah, ikhlaskanlah. Udah tahu. Berarti dia rebab sendiri tuh ya? Rebab sendiri. Oh. Begitu tetalu baru. Namanya tetalu. Benar. Tetalu udah rame-rame. Oh, rame-rame. Rame-rame. Tetalu itu duduk. Menduduki dengan tempatnya masing-masing tetalu akan berjalan selanjutnya yang namanya sesuguhan yang dia bilang topeng tadi. Tuh baru ngelontang. Ngelontang itu perjalanan suka duka. Ngelontang namanya. Baru lambang sari, baru bakal dapet kenikmatan. Lagu judulnya Lambang Sari, bakal menemui cerita keindahan, kenikmatan. Apa artinya dinamika hidup. Oh. Baru setelah itu baru muncul tari. Apa tarinya? Tunggal. Tari tunggal. Yang tadi bukan gandes, bukan? Belum. Belum itu. Belum. Tuh sore-sore tuh. Oh, sore, iya. Dia masih pada nonton tuh. Tarian langsung tuh. Tuh tarian, dia masih melek nih, masih seger, Masih masih belum pengen pulang. Klasik. Ya kan? Udah, tuh. Itu yang namanya baru tari tunggal. Tari tunggal dia bisa lihat. Satu orang bisa memperagakan tiga jenis kedok, Kedok. tiga karakter. Jadi si gambaran si manusia, ya, manusia, gambaran manusia ditariin sama satu orang tadi yang membawakan karakter tiga kedok, tiga topeng. Tiga topeng. Ya, tiga karakter. Karena manusia terus terang aja itu tadi ada yang bener, ada yang jahat, ada yang munafik. Iya. Kan kira-kira gitu, kira-kira ya. Ya, jadi ada yang boleh dibilang ada yang normal, ada yang kagak normal. Ada yang perempuan normal, ada yang laki normal, ada yang di tengah-tengah tuh yang kagak normal. Yang laki kagak, perempuan kagak kan gitu. Iya. Ada tuh di situ. Itu contoh kan. Itu tari tunggal. Tari tunggal. Habis tari tunggal terlepas masalah ada kreasi tadi, entah itu bahasanya tambahannya tari lain. Kagak soal, tapi jangan lebih dari satu. Udah, buat penghibur. Karena tadi udah dituntun dengan tari tunggal tadi. Nah, setelah itu baru tari ronggeng topeng atau yang asal usulnya dipanggil tari lipet gandes yang dulu tahun 70-an gua jalani. Itu baru lipet gandes tuh. Nah, lipet gandes. Jam berapa, Bar? Jam 9. Nah, jam 9. Tadi lu ngomongnya berapa? Tadi lu jam berapa? Jam 11.30. Lah, keburu pulang ya. Pantes yang nonton sore-sore balik. Lah iya, dan dia tonton tuh, Neng. Tari lipet gandes artinya perempuan dan laki-laki bermain gitu. Jadi ada nasihat, ada obrolan, ada guyonan, ada lawakan, juga ada tarian komplit di situ. Setelah itu baru teaternya cerita. Nggak ada pakai cerita saya. Abis lipet gandes abis. Oh, iya, Ya kemalaman. telat main Iya. lu. Ini pengen untung gede Gede lu mah. Supaya kagak bayar pajak lagi. Nah, itu kira-kira ini. Wah, berarti selama ini saya sama teman-teman dalam susunan itu banyak yang salah. Nyasar jauh udah. Coba Artinya kan begini, Bar, banyak orang yang kagak kenal lagi sama kesenian daerah atau budaya kita. Tolong kasih tahu yang Iya, benar. lu kasih tahu. Jangan disuguhin sama yang salah. Benar. Satu contoh nggak usah jauh-jauh, dia mau minta katanya kayak apa sih apem? Ah, katanya ada apem glabag lah, ada yang namanya cucur, ada jongkong, makanan dulu tuh. Tolong kasih tahu yang bener. Bener. Jangan disalah-salahin. Ini jongkong. Lah padahal yang tahu bukan, Neng. Ya, kira-kira gitu. Coba kalau lu kagak tahu, nanya sama yang Nanya, paham, yang sok tahu. pintar. Yang sok pintar ya. Ya. Apalagi dia ngaku tokoh. Kalau tokohnya aja salah, Iya, tokoh Mendingan pimpinan kios. lagi ya. Jangan dari sekarang ini kalau gue denger. Mendingan jangan ngaku tokoh. Jangan. Iya. Lah, emperan kaki lima. Kios baru kaki lima. Oh. Mendingan begitu gue mah enak kan begitu. Yang pakai tenda itu ya. Iya. Dia nggak salah tiup angin rubuh. Oh. Bapak kan mau belajar jadi pimpinan sama saya. Jangan. Jangan belajar sama yang salah. Salah guru berarti. Nah, iya. Tapi Wan Haji untungnya dia salahnya rame-rame. Iya. Ih, cakepnya dia nih. Kalau salah rame-rame kagak ketemu bener. Bang, parah. Iya, parah itu. Karena udah salahnya rame. Rame-rame. Terima kasih, terima kasih. Gue bantuin lu dikit. Cuman besok-besok kalau mau jadi pimpinan, kalau mau jadi tokoh, yang bener, jangan bangga dulu. Iya. Lagi juga begini, Bar. Ntar bahasa kata tokoh juga jangan salah naro. Oh. Ini kadang-kadang asal tua dikata tokoh. Iya. Kategorinya sampai di tua. Seniman, tua, tokoh. Lah kalau nyari yang sampai kategorinya tua mah lalu ke panti jompo lo tua-tua banget. Itu segitu banyak kan tokoh semua. Ya, termasuk Kalau tolok ukurnya tua, tokoh itu ibaratnya bahasa kata asal usulnya toko. Kalau toko sama warung beda nggak? Beda. Beda. Toko agak gedean dikit. Toko gede dan serba ada. Lu mau nanyain garam, garam ada. Ada. Lu mau nanyain minyak, minyak ada. Nanyain paku payung Iya, ada. bisa juga toko material, bisa. Ya, beda. Cuman bahasa material kan. Makanan kagak ada. Kalau di namanya toko serba ada biar sedikit. Beda sama warung. Warung mah kadang-kadang iya terbatas. Sama manusia yang ditokohkan jangan dilihat umurnya, kemampuannya, pengetahuannya, wawasan ilmunya. Kan gitu. Iya. Lah jangan cuma sampainya di tua. Lah kalau tua doang juga dibang modal tua. Lah tokoh apa aja ditanya kagak tahu. Wan. Mana salah lagi. Saya tanya nih, Wan. Kira-kira dia romannya kalau kita lihat dari sekarang ada nggak nih wajah-wajah ketokohan nih sahabat? Sekarang belum. Oh, belum kelihatan. Sekarang belum. Mungkin kita berharap di 150 tahun lagi. Bisa, bisa. Pasti. Enggak, kelebihan dah. Almarhum. Lah 150 tahun lah. Lah ini kita ulah keburu amurham. Almarhum. Amurham. Almarhum. Lah kan, ya kan kita namanya berdoa. Iya. Iya, berdoa. Perkiraan juga Kan kan. ya umur panjang. Tapi saya cocok kalau Lah, mending iya. kita nunggu Lah, umur panjang kita masih hidup orang-orang udah kagak. Dewek-dewek. Jadi balik lagi, Bang. Topeng bukan punya orang Betawi. Ya, bukan cuman punya seniman Betawi. Tapi paling kagak Punya orang Betawi sama-sama. Iya. Sama-sama. Nah, sekarang kalau kita sebagai senimannya aja kagak bisa bedain mana yang bener, mana yang salah, bagaimana si penonton yang mau tahu? Benar. Bocah sekarang kan banyak kan kagak tahu. Iya. Dulu topeng laris, laku, kan gitu kira-kira. Di eranya zaman bapak lo, laris manis, ngetop dan lain sebagainya. Konsumennya juga sesuai dengan era zamannya. Satu, kedua kalinya pengetahuannya juga era itu sesuai dengan apa yang dia lihat. Nah, kalau bocah sekarang kan gitu kira-kira. Perlu kita kasih tahu untuk yang belum tahu. Nah, kita makanya yang namanya disebut seni nggak boleh berhenti kategori yang disebut kata belajar. Belajar memperbaiki, belajar mengembangkan, belajar memperkenalkan. Kan gitu kira-kira. Zaman bapak lu kagak perlu dikenalin. Semuanya zaman itu mah emang udah pada kenal sama topeng semua. Karena pada saat itu bapak lu juga sebelumnya ngetop, sebelumnya laris, kan dia juga ngenalin dulu. Dulu, iya benar. Begitu udah hasil ngenalinnya kagak salah, lah laris. Lah, sekarang bocah sekarang bagaimana grupnya dia pada mau laris, yang diunjukin salah. Lu bar. Lu Lah salah. dia, Salah kan. dia yang pada yang bocah baru, karena diunjukin salah, lah punya penilaian, ya salah juga. Juga. Benar juga. Berarti sumber salahnya virusnya dari Sono. Lah, Bang, ah? Dari sono. Saya yang melel nih, saya di sini. Ya, virusnya dari lu. Nah, kira-kira gitu deh. Ada lagi yang bertanya? Enggak, sejauh ini cukup. Iya, Itu jadi jelas. mau topeng kan pernah udah kita omongin, kita bahas topeng ini begini. Ngomongin lenong, lenong kapan pernah kita ceritain juga begini. Iya, Nah, benar. gitu. Di dalam satu budaya Betawi tapi beda-beda. Kan gitu kira-kira ya. Ada topeng, ada tanji, ada lenong, ada gambang kromong, ada ondel-ondel. Kan gitu ya? Ya, jadi beda-beda kan tuh? Iya. Nah, iya sama kalau ibaratnya makanan, ada cucur, ada kue bugis, unti, kue pisang, kue dadar. Lah, jangan disamain. Kue pepek. Lah, ya kan gitu kira. Itu kira-kira jangan orang minta cucur lu kasih apem. Orang minta apem lu kasih dodol. Lah, kagak. Ini yang mana sih kan kira-kira gitu. Buat dia yang denger, yang kagak tahu nih, minta cucur dia kata cucur warnanya coklat. Dih, kagak dah, hitam. Lengket. Dah, lengket dia. Di kayak apaan? Pokoknya bulat bu, apa pokoknya dia kata dodol. Dodol dia kata cucur, cucur dia kata dodol, dodol dia kata lemper. Lah, karena yang ngunjukinnya salah. Iya, benar. Iya, iya. Tolong dong, unjukin yang bener. Bener. Ya. Supaya apa? Satu, konsumennya nanti punya ukuran. Ukuran dalam arti apa? Gua pengen lihat topeng yang original. Nah. Bener-bener topeng. Jadi kesimpulannya boleh dikembangin tapi nggak boleh lari dari benang merahnya. Nah, iya. Kalau namanya saya butuh kolaborasi, butuh kreasi, itu kan beda lagi permintaannya. Kan gitu ya? Kagak bedanya gini, dulu ada serabi buat orang Betawi, serabi disiram sama gula ganting. Ya kan? Nah. Terus ada yang namanya pengembangan, ada yang pakai cucu, pakai oncom. Ada yang namanya kue serabi pakai coklat. Ada yang pakai keju. Lah, sah-sah aja. Iya, benar-benar. Tapi kagak, artinya nggak ngilangin serabinya. Iya, dasarnya kuat. Lah, iya. Dasarnya. Lah, kalau serabinya kagak jelas, ini apa be dicemplungin ada keju, ada coklat, enak. Enak mah enak, cuman ini lu apanya lu comot, apanya lu betutul, kan kira-kira gitu. Karena serabinya kagak kelihatan. Ya, gitu. Jadi balik lagi, tolong kalau udah bicara masalah budaya, karena bukan punya kita, bukan punya orang tua kita, butuh pengembangan seni dan budaya itu, tolong kasih tahu sama yang temen-temen lu tadi, unjukin yang benar. Iya. Benar. Nanti konsumen otomatis kan gitu kira-kira suka, apalagi kalau mainnya sampai kemalaman. Kalau dulu yang namanya kesenian topeng main jam 8 atau setengah 8, berhenti-berhenti mau subuh. Kali butuh apa namanya, ngulur-ngulur waktu. Lah, sekarang mainnya habis jam berapa? Jam 1 ya? Jam 1. Paling telat ya. Lah iya, berarti kan udah dipersingkat, udah dipadetin. Lah, unjukin yang bener kan di depan. Iya. Kalau di depannya udah bener, kesononya aman. Aman. Lah, kalau di depannya udah salah, lah kesononya bagaimana? Kusut. Lah. Ah, Kusut. Ya. Jadi kita nggak bikin anu lagi. Pengdut nggak bikin. Jangan dah. Gua takut Pengdut dah. dari Jangan dah. Sejarahnya juga kagak ada, Bar. Jangan suka dilebih-lebihin. Ada. Lu kagak takut kualat apa? Apalagi Ini kan namanya sifatnya sakral, kata Bar. Lah, lagi iya. namanya laptop tadi sih ya. Lah iya, Jangan dah dikeroyok dia, lu. jangan dah. Iya, Jangan nih, kita aduh. Segala apa laptop. Ya, jangan dah. Kak, rata-rata yang udah-udah nih ya, bukan cuma grupnya yang suka abis gitu. Sampai pimpinannya abis. Habis. Oh. Kagak lama umurnya. Udah, karena nggak berkah tadi mungkin. Kali kira-kira gitu. Lah, jadi itu aja mungkin tolong disampaikan, Neng, ya. Buat temen-temen saudara-saudara kita, Ya. Ya. jangan sampai salah ya, ibar ya. Ya, mungkin itu udah jelas, mungkin nanti buat PR buat para seniman khususnya topeng Betawi. Lah iya. Iya, untuk memperbaiki Lah iya. penyajian Lah, gue mah nggak ada topeng. kepentingan apa-apa, gue cuma pengen nunjukin yang bener. Benar. Meluruskan Benar. ya. Ya, nanti juga coba kita runding juga sama rekan-rekan buat gimana nih biar topeng kembali seperti yang dulu lagi. Lah, iya. Nah, gitu. Lah iya, lah kalau pengen ngobrol sama gue, lah emang gue kagak tanggapin. Nanya sama gue, lah gue silakan, gue apa yang gue tahu lu gue kasih. Emang gue pelit urusan begitu, kan gitu kira-kira. Benar-benar. Ya, Udah, itu aja kalian. Neng, silakan, Neng. Iya, ini Bang, sebelumnya jelas. mau makasih sama Papa udah nyampein atau ngelurusin. Iya, Pak. Saya juga jadi paham, Pak. Ya. Ih, najis. Gue Ya. dipanggil papa, dia najis. Luar Iya, kira-kira gitu aja. Nggak kerasa nih kita udah berapa jam Lama, ya? ya. Lama lah pokoknya. Iya, 1 jam udah. Nah, iya, 1 jam lebih mungkin. Iya. Buat teman-teman, sebelum dia tutup, jangan lupa di subscribe channel YouTube Abah Mandra biar ada notifikasi kalau kita ada video terbaru. Ya. Kalau suka di like, terus juga boleh komen. Berikutnya kita mau bikin video apa lagi, boleh request di kolom komentar. Terus juga boleh di share, bagi-bagiin ke teman-teman yang lain. Gitu aja sih, Bang Sabar. Iya, udah cukup. Ya, Lanjut. kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.